somewhere down the line, we changed and we grew and we fell out of touch as time goes by. Still I'm holding on to it. I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. Baby, it's time for me to face the truth and say it out loud. I don't know you anymore. To be inseparable, I used to stand by you. Now I'm only holding on to a bittersweet memory of you. Oh, I wish it wasn't true. I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. It's time for me to face the truth and say it out loud. I don't know you anymore. I don't know you anymore, like I used to do before. Bom dia, minha gente, tudo bem com vocês, povo? Se não tiver tudo bem, vai ficar em nome de Jesus, amém. E começando mais um vídeo aqui pro nosso canal, já quero te convidar com todo amor, com todo carinho, se inscreve, deixa o likezinho, ative o sininho das notificações para não perder nada que vai se ocorrendo aqui da nossa casinha. Segue nós também, minha gente, lá no Instagram. Lá no Instagram a gente tá mais ao vivo e a cores mais em tempo real por lá. Pois bem, minha gente, hoje já levantamos, tomamos um cafezinho, já organizei aqui a nossa pia, deixei tudo limpinho. A gente foi ao médico, né, pedi exames de rotina normal, né, e já voltamos, já tomei outro banhozinho, né, já coloquei o mesmo pijaminha que eu estava, estou de pijama, ó. E agora eu vou dar continuidade aqui, assim mesmo de pijama, minha gente, porque eu vou dizer pra vocês, tava muito frio hoje. A sensação térmica aqui chegou a 5 graus, né? E a temperatura tava, né, às 6h30 da manhã, 7 graus aqui.
né? E é isso então, minha gente. Vou colocar a roupa a bater. Vou organizar aquela prateleira ali que eu falei pra vocês que eu tinha que puxar ela mais pro cantinho. Vou vir aqui e vou mostrar pra vocês. Eu vou colocar ela também mais pro canto. Quero dar uma organizada aqui na nossa geladeira, na parte de dentro, né? Na parte aqui de baixo. Porque em cima ela tá com as carnes, então eu nem vou mexer. Enfim, minha gente, vou trazendo vocês na minha realidade de hoje. Ó, essa aqui é a prateleira que eu falei pra vocês que eu quero puxar ela mais pra cá, né? Pra ficar daqui até aqui, ó. Porque antes tinha um armário aqui, então eu tinha que colocar ela mais pro cantinho. Agora não precisa, né? E é isso, minha gente, ó. E aqui na nossa geladeira tem que passar um paninho por fora nela, que tá com marquinha, né? E quero dar uma organizada por aqui, ó. Porque como eu já falei, a geladeira aqui em casa, minha gente, é a única coisa que não consegue ficar organizada, tá vendo? Ó. E é isso, minha gente. Foque bem nesse antes pra depois vir o depois satisfatório, bem organizadinho. E, minha gente, hoje foi segunda-feira por aqui e tava tão frio e tava chovendo. Pensa na chuva. Ontem foi chuva até umas 4 horas da tarde, mais ou menos. E aí, né, eu só dei aquela organizada assim por cima, né, e fiquei o dia todo de molho, descansando, aproveitando o friozinho e a chuvinha. Mas hoje já temos um solzinho, né, que não é muita coisa, não é um sol quente fervendo, mas é aquele solzinho tímido, né. Vou colocar minhas roupinhas bater como eu falei, já separei as roupas, porque eu separo as roupas, né, pelas cores, já separei. Vou colocar bater e vou trazer vocês na minha realidade, minha gente, é isso. Aqui na nossa sala, tem que arrumar só essas almofadas aqui, a minha bolsa tá ali, né? Ó, vim aqui dando uma aspirada. Aqui é os exames que a gente tem que fazer, guardar esse notebook. Mas, ó, por aqui tá tudo certinho, graças a Deus. É só o básico mesmo, né? Vim aspirando, guardar o meu tênis e meu tamanco ali. Vim aspirando tudo. E aqui, ó, no nosso quarto já temos uma caminha organizada, né? Estiquei aqui a mantinha. Depois eu só venho com o aspirador, sacudo os tapetes, passo o aspiradorzinho aqui, ó. Deixo tudo organizadinho, né? Só aspirado, porque organizado já tá. Glória a Deus, aleluia. E é isso, minha gente. Por aqui é o que temos. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. Everything I needed. I never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason. The reason why I feel like I can fly. Thinking about you day and night. I love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. I wanna hold your hand. You're everything that I desire. Every time we touch, we get set the Minha gente, acabei de ali ver a parafusadeira, né? E só tá a caixa. O marido levou a parafusadeira lá pro caminhão. Já vou mandar mensagem pra ele trazer. Pra mim poder puxar aquelas prateleiras lá do canto, botar ela mais pra pertinho da janela, né? Mas é isso. Eu vou dar uma organizada aqui na geladeira, na parte de baixo, né? Vou limpar ali, organizar e vou mostrando pra vocês. look into your eyes. You know you make me feel like I'm alive. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution.
first time. You know we should work it out. You know we should work it out. Before I'm too invested, I should probably ask you all my questions, get to know you better. Like, can you be trusted? Will you take me for granted? Will you let me down? I know I'm feeling something for you. The way you look, the way you laugh, and how you move. It kinda makes me go crazy. But we should take it slow, work things out so you don't let me go. When I come real close, I don't wanna get hurt, 'cause I'm not ready to give you my heart yet. Before I'm too invested, I should probably ask you all my questions, get to know you better. Like, can you be trusted? Will you take me for granted? Will you let me down? Before I'm too invested, we should take it easy. Maybe we could test this and work out our feelings. Baby, will I love you? Tell me, do you want me? And will you let me down? Yeah. La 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 Before I'm too invested, I should probably ask you all my questions, get to know you better. Like, can you be trusted? Will you take me for granted? Will you let me down? Before I'm too invested, we should take it easy. Maybe we could test this and work out our feelings. Baby, will I love you? Tell me, do you want me? And will you let me down? You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Ooh, I live it. That's my tune. Choo-ah. Ooh, I love it. Crank it up, yeah, yeah. Turn it up on a higher level. Turn it up, we got this. Turn it up on a higher level. Turn it up, we got this. Turn it up on a higher level. Turn it up, we got this. Turn it up on a higher level. Turn it up, we got this. You better join in. You better grab that tambourine. Bring the bass, we might be wicked. We may be forced to cause a scene. Make some trouble, baby. Ooh, I live it. That's my tune. Choo-ah, choo-ah. Ooh, I love it. Crank it up, yeah, yeah. Turn it up on a higher level. Turn it up, we got this. Turn it up on a higher level. Pronto, minha gente, tirei as coisinhas todas daqui, ó, né? Essa gaveta aqui é do limão, ela tá limpa, e aquela dali também. Só a outra que tava com batata palha, mas eu tirei, né? A batata palha e já tinha caído ali dentro da gavetinha. Aí agora eu vou vir com um pano
E vou dar uma limpada, uma geralzinha aqui por dentro, ó. Tá vendo? Não tá tão sujo, tem só algumas coisinhas ali, mas o paninho já resolve. E é isso, minha gente, ó. Vou usar esse desengordurante aqui da IP, que é o do vidrinho azul, né? E aí? When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh. Pronto, minha gente, já limpei tudo, só não limpei dentro da gaveta, né? Mas ali embaixo, aqui embaixo, limpei tudo, deixei tudo limpinho, os negocinhos aqui em cima. Aqui também, ó, já coloquei a cestinha de volta pro lugar. E agora eu vou organizar as coisas aqui dentro da geladeira. You're watching me steady, I know. Wondering why I'm so hollow. You're showing me all of your best, while I'm giving you what I got left. I got concrete walls, got concrete walls. Hold me tight, don't let go, but I don't think I'm ready for love. No, I've tried. Gente, eu organizei aqui, ó, a nossa geladeira, tá vendo? Organizei essas coisinhas aqui, aqui dentro ficou chocolate, aí aqui ficou o fermento de bolo, fermento de pão e isso aqui, ó, baunilha. Bom, ficou bem organizadinho, graças a Deus, né? Vamos ver por quanto tempo vai durar, né? Aí aqui embaixo eu coloquei leite em pó, que tava no pacotinho. Esse aqui, roxinho atrás, é açúcar, que eu tenho que colocar tudo que é doce na geladeira, porque senão a formiga apavora. Aí lá atrás é chocolate derretido, aqui é a minha misturinha pra fazer
pra untar, né, a forma. O sucrilho tá aqui. E assim ficou, minha gente, tudo organizadinho. Aqui em cima ficou a parte das bolachas, que eu coloquei assim, ó. E aqui ficou um restinho de tapioca. E lá é farofa e aqui é uma massa de pastel. Aqui fica o escoador mesmo, né? E é isso, ó. Tudo organizado, glória a Deus, aleluia. Minha gente, antes de eu terminar de... Deixa eu fechar a geladeira que tá aberta. De limpar a geladeira aqui por fora, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer um bolinho simples, bem rapidinho, pra gente tomar um café e vou mostrar pra vocês, minha gente. Porque é um bolinho, assim, que eu gosto, sabe? Principalmente pra comer com margarina. Aquele cafezinho quentinho, aquele bolinho ali maravilhoso com margarina, eu amo, minha gente. Aí eu vou fazer, né, pra tomar um cafezinho. Eu ia fazer pão, mas até o pão ficar pronto, vai demorar. Era pra mim ter colocado de manhã fazer pãozinho, mas amanhã eu coloco. Mas é isso então, minha gente. Vou fazer um bolinho aqui agora. I saw the ending before the movie was done. I got thick skin because I've been burned before. I got baggage that you don't know of. Learn the hard way not to trust anyone. I'm not letting anyone get too close. I'm a wild one, I'm alright, love on my own. You probably think I'm hurting, but darling, I'll be fine. It's just a little heartbreak, and heartbreak fades with time. You probably think I'm broken, I swear that I'm alright. It's just a little heartbreak, and heartbreak fades with time. You probably think I'm hurting, right? But cowgirls don't cry. Ooh. I saw the red flags before giving you a chance. I said no, I turned you down before we even got to dance. I have demons that I don't really show. Learn the hard way not to trust. Gente, já ficou pronto o nosso bolinho, olha só que lindo. E agora eu vou cortar aqui, ó. E vou comer uma fatiazinha e vou passar a margarina. Olha só. Olha que fofinho, tá até saindo fumacinha ainda. Mas olha só. With time, you probably think I'm broken. I swear that I'm alright. It's just a little heartbreak, and heartbreak fades with time. You probably think I'm hurting. Ooh, but cowgirls don't cry. Cowgirls don't cry. Olha só, minha gente, ó. Nosso bolinho. Um bolinho simples, né? Eu vou tomar aqui, ó, com um pouquinho de leite. Eu vou colocar mais um golinho. E é isso.